بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, сих-сиха хьехош хиллачарах ду-кх. Ша хьехам бечу хенахь коьрта метте цо хӀоттош хиллачарах ду-кх. Уггаре а ша холчу хьолехь волчу хенахь, ша дӀакхалхачу заман чохь цо диц ца деш, вайна весет а деш, хьехош дитинчарах ду-кх. Ламаз ларделаш, ламаз ларделаш, олуш хилла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Вай мелла а жайнеш дешарх, жайни юкъахь цхьа керла могӀа богӀу вайна ламазах вайна цкъа-цкъа хезна а доцуш долу хӀума дуьйцуш. Дуккха а Ӏеламчу нехан хьехамашка вай ладегӀчи а, цхьа хьехам хеза вайна, керла цхьа хӀума хьахош, ламазах лаьцна дуьйцуш. Ламаз болх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, чӀогӀа лекха хӀоттош хилла. Оцу ламазан белхаш чӀогӀа баккхий бу олий, хьехош хилла пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Ламаз оццул деза хилчи а, сийлахь хилчи а тамашийна хӀума а дацара иза, хӀунда аьлча АллахӀан хьалха а хӀоьттина, АллахӀца хьо кхоьллина волчу хьайн Делаца ахь хабар дийцар ду иза. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла-кх шен хьадисехь: кханалерчу къематдийнахь лайна Ӏамалшах уггар хьалха цуьнга хоттар ерг иза ламаз ду шуна. Нагахь санна цунна ламаз тӀехь кхиам хиллехь, и ламаз цунна маьрша а хиллехь, кхидӀа мел йолуш йолу Ӏамал дика узур ю цунна. Нагахь санна цунна ламаз тӀехь эшам хиллехь, кхидӀа мел йолуш йолу Ӏамал эшамехь узур ю цунна. Иштта дукхачарна хаза а хезна доцучарах ду-кх Ӏабдуллахь ибн Ӏумаро, Дела реза хуьлийла цаьршинна шинна а, Ӏабдуллахьна а, цуьнан дена Ӏумарна а, цо дийцина долу хьадис. Цхьана дийнахь маьждиг чу вахара ша, боху цо. Ша маьждиг чу ваханчу хенахь, оцу чохь цхьа жима стаг гира шена, ламаз тӀехь веха лаьтташ, деха ламаз деш. Ша хаьттира: «ХӀара къонах вевзий шуна цхьанна а?» Цхьаммо шена вевза элира. Ша элира тӀаккха, боху Ӏабдуллахьо: «Шена хӀара вевзаш валахьара, ша-м цуьнга эр дара хьуна, ламаз тӀехь бисмилла деш, цу тӀехь Къуръан доьшуш веха лаьттачул а, сужудаш, рукуӀаш дуккха а деш, дехьа ламаз», аьлла. Яъни цигахь Ӏабдуллахьа ибн Ӏумаро бохуш дерг хӀун ду, цунна ала лууш дерг хӀун ду? Ламаз тӀехь рукуӀаш алсам дехьа, сужудаш алсам дехьа бохург хилла цунна. Дуккха а ламазаш де боху маьӀна ду цунна иза, рукуӀаш, сужудаш дуккха а долуш. Баккъала а шена Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, олуш ма хезира-кх: лай ламазан дӀахӀоьттинчу хенахь, АллахӀан лай ламазан дӀахӀоьттинчу хенахь, цунна къинош хьа а дахьий, цунна корта тӀе я цунна шина белшаш тӀе вахьа доьхку, цо рукуӀ, цо сужуд масаза до, цунна тӀера и къинош вахьа а эга. Цхьаъ, цо алсам рукуӀ масаза до, цо алсам сужуд масаза до, дукхох цо уьш масаза до, цунна тӀера дукхох къинош вахьа эга боху маьӀна ду цигахь. ШолгӀа дерг, и рукуӀе ваханчу хенахь, и сужуде ваханчу хенахь, цигахь тем беш, алсамо и хьелуш мел ву, цунна тӀера и къинош дукхох вахьа эгар ду боху маьӀна ду цунах. Цу хьадисах вайна хьаболуш болу пайданаш муьлханаш бу? Хьалхарниг, ламазан дозалла гучудолу вайна. И ламаз тӀехь болуш болу пайданаш Делан лаьшна баккхий хилар иза а гучудолу. ШолгӀа дерг, ламаз къинош хьуна тӀера дӀадохуш долу бахьана хилар Дала хӀоттийна гучудолу вайна. КхоалгӀа дерг, дукхох болчу Ӏеламчу наха ламазо дӀадохуш долу къинош кегий къинош ду аьлла, и пайда а гучуболу вайна. Ӏеламчу наха хьадисах далил лаьцна пайхамара аьлла долу, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: пхи ламаз, царна юккъехь йолуш йолу хен чохь ахь деш долчу къиношна гечдеш догӀуш ду хьуна, нагахь санна даккхийчу къиношах Делан лай ларвеллехь. БиълагӀа болуш болу пайда, юха а АллахӀан къинхетам шен лаьшна цо беш болу иза керла болу-кх вайна. Иштта йолу Ӏамалш вайна юкъахь Дала хӀиттор, вай къинош и Ӏамал бахьана долуш Дала вайна гечдеш. АллахӀ Дала вай дойла-кх пайдехь долу хӀума хаза а хезна, вайна хезна долчу хӀуманца Ӏамал йинчарах. والحمد لله رب العالمين.